So good morning guys, it's 4:33 a.m. in the morning and alhamdulillah nagising tayo. Sobrang pagod galing duty. So today, ito yung pinakaunang araw na itatay na natin yung road bike natin at may kasama tayo isang senior nurse natin from Cardiac. So tara, samahan nyo kami and I hope to have a enjoy ride. Let's go! So ito yung bike natin guys, ito yung initial setup natin. So, yun na. Sisimulan na natin yung journey natin, guys. So, day 1 of training sa road race bike natin. Let's go! Mga ito initial update, guys. Guys, naka-vlog ah. Nagsugod na rin. Our Heavenly Father, God of Abraham, Isaac, and Jacob, Lord God, as we go to our journey today, I pray that your holy angels be with us along the way, and I pray that this will be memorable for us. This we ask in Jesus' name. Amen. Thank you, Lord. So this is it. This is my first road bike guys experience. Lord, I make kusag na Lord. Thank you, Lord. Itong route ron ko is tama to ron. Itong Kingdom Tower. Sige, basta magsunod ako sa imo ah. Hindi pa mo kay BC Road. Ito ramang rotunda ang BC pagkuman. Okay na din ka. Sige. Kilid na ta. Ako is. Thank you, Baya. I'm with Sir Arthur guys from Cardiac CCU. So karon, we're trying to reach the Kingdom Tower and I don't know unsay distance ato. Down. Kita nga may bakas ko. Label background refresh. Background. So guys, check sa nato tong camera. Oh. Our camera is working. Sige lang. Go lang, pas-pas lang jud kay ka. Mobe na akong first pag bike. For bringing me with him. Mulok lang ba dira? Asa? Mutuyok ta? Tapos unang kanto, right. Unang kanto. Ora ni pinaka-crucial pag human o manayad na dayon ka. Sige. Okay? So wala, press right. Heart rate 131 beats. Lakay icon, picturean di ka. Pet? Dire. Ayun de. Grabe ko is. Ayos no? Currently guys, 56 minutes, 18.7 kilometers. Whew! Tara! Ha? Diri na ta. Pwede po, gusto ka? Ato na to. Opo kanto, diri na ko tabad. Layo pa ba to? Ambot lang. O pa, kabot tira. Wala pa. Pero wala pa jud na humano. Mo jud na ilang ginahimo na para. Mo ba? Taas pa sa bike. Daw. Pero wala pa gisla ka wala pa na nahuman, layo pa kay na.
Siguro wala pa yung mga masunog. Layo pa kayo no, layo pa kayo sila koy. So pa nakakuan gani ka tunga. Pumunay lang ang vision. Pero kaya na nila koy, sila pa. Kaya. Kwarta na may kulang pa. Nindot man dire koy na ipaglambo sa tuwa. Awa ra guna ilang mga dalan dire bisag imong ayuhon kay dugay pud sige ginamit sa tuwa kay murag isa ka bulan liki diretso. Quality ba? Buhos. Dire ra di kataman. Dili na ko tama. Pero nindot kay bay kaning dire na kaning straight na dire. Saan mga to na to o ikaw? Ikaw desisyon kung adto. Ikaw. Tara, let's go. Na naman ta dire. Nga mo atras sa wanta. Let's go. So, Sure sa lenta. aywa. Ikaw sa Close ako na achieve, bro. dito guys, dito. So guys, gusto na ko makita mo ng among kuha na future tallest tower Yeah. sa Saudi Arabia. Kani park di siya guys, no? Kurang Ba- siya ka. Bawal pa ta dira. Wala pa ni gablian. Wala pa na. Close pa na. Hindi kung himuon mo ganit economic city, appeal to ato, di ba? So bali. So, mura Na siya- dito sa sentro. Dol na dito sa sentro. Mas okay ta. Ang balad mura na siya old city, murag historical na. Nyang Fahad dito ra gyapon. Murag maghimo dag pad usab diri, lahi nga pahad. So ang katong Fahad dito, mamalhin na ta. Guwang na tahan namin. Quiz, tinood ba to 6%? Naday 6%. Nandun ganin nyo? 6% about. Next year, kung mag-renew sa contract na 6%, di ko sure. Ano, akong gi-skip ang Strava, what the fuck? Nah, giskip ni mo? So, we are preparing to go back. Hawa guys, grabe. Wait lang bro. This is the future of Saudi Arabia. Guys, kung asa mga karon guys, sulitan ninyo guys. Naan man mo sa Pakistan, sa India, sa Pilipinas, sa Jeddah, sa Riyadh. Live life guys, kay we only live once rabia guys. Wala na ba sunudan eh. Di ba guys? Yes sir. So, mo ni ato ang kuan guys, i-break in sa nato ato mga standard guys kay puhon ug gamit na kayo ni, okay na kayo. Usa na ta mag-ilis din guys. Ilisan din nato colorful na mugs. Karon gamiton sa nato banat guys. Training pa man ta guys, under training pa man ta.